Mwandanya kumviriza ijwi rya Amerika isamira na Washington DC mu Kirundi no mu Kinyarwanda. Hano i Washington muzindukanye na Joy Diane Nahazwe ngiye kwashikiriza amakuru tubafitiye muri kano kanya, tukayahera kwegezwe hirya nino kw'isi na mugenzi wacu Aloise Bigirimana. Urakoze Diane, reka tuyahere aha muri Leta Zunze za Amerika. Perezida Joe Biden ejo ku munsi wa kabiri yasavye abanyamerika kuguma biyunze inyuma yaho sentare yo mu gisagara ca Minneapolis yegese ivyaha vy'ubwicanyi kuwahoze ari umupolisi Derek Chauvin yagirizwa kwica umwirabure George Floyd. Perezida Biden yasavye kandi abakora imyiyerekano kuguma mu mihana yabo batekanye. Derek Chauvin ejo ku munsi wa kabiri yagiriwe n'ivyaha vyose yagirijwe ku rufu rw'umwirabure George Floyd. Haraheze hafi umwaka acirirwa gufungwa imyaka 40. Abacamanza 12 barimwo abazungu 6 n'abandi birabure 6 nibo bamaze amasaha hafi 6 mu mwiherero bacijya nino ivy'urwo rubanza rwari rumaze indwi 3 ruburanishwa muri ico gisagara ca Minneapolis. Muri Afrika, Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ejo ku munsi wa kabiri yaragirije Uganda ubwicanyi bwabaye mu myaka 20 iheze mu rubanza yitwayemwo muri sentare y'ishirahamwe mpuzamakungu ONU mu gusaba indishi y'akababaro iharurwa mu miliyaridi z'amadolari. Sentare mpuzamakungu yaciye urwo rubanza mu 2005 ko Uganda iriha Kongo indishi y'akababaro mu kuvogera ico gihugu mu ntambara yabaye hagati y'imyaka 1998 na 2003. Intambara yahitanye miliyoni 3 z'abanyagihugu. Abategetsi ba RDC bavuze ko bakeneye ko Uganda itanga agashumbusho kari hagati y'imiliyaridi 6 n'imiliyaridi 10 z'amadolari. Ababuranira Uganda biteganijwe ko bashikiriza ivyireguro vyabo muri iyo sentare ku munsi wa kane. Abategetsi mu makungu ejo ku munsi wa kabiri barashikirije ubutumwa bw'umubabaro inyuma y'urupfu rwa perezida wa Chad Idriss Deby Itno yafashanya n'ibihugu vyo mu burengero bw'isi kurwanya iterabwoba mu karere ka Sahel. Ubushikiranganji bwa Leta Zunze za Amerika bw'imigenderanire n'andi makungu bwavuze ko Amerika yifatanije n'abanyagihugu ba Chad muri ibi bihe bigoye. Umuvugizi wabwo Ned Price avuga ko Amerika ariko ishigikiye guhanahana ubutegetsi hisunzwe ibwirizwa shingiro rya Chad. Ibiro vya perezida w'Ubufaransa bivuga ko Chad itakaje umusirikare akomeye kandi yakoze yivuye inyuma kugira arwanire umutekano w'igihugu mu karere mu myaka hafi 30. Abandi bategetsi barimwo perezida Muhammadu Buhari wa Nigeria, umushikiranganji wa mbere wa Israeli Benjamin Netanyahu, Moussa Faki Mahamat, umukuru wa komisiyo y'ubumwe bwa Afrika, perezida w'imfatakibanza wa Mali Bah Ndaw, bose bavuze ko babajwe n'urwo rupfu, bakababazwa ko batakaje intwari yakora uko ishoboye kugira irwanye iterabwoba muri ako karere. Leta Zunze za Amerika ejo kuwa kabiri yasavye Uburusiya ko ubunyene budatevye bureka abaganga bigenga kuja kuraba ubutavuga rumwe n'ubutegetsi Alexei Navalny ari mu myiyerekano yo kudafungura mu gihe amakenga ku magara yiwe arushiriza kwiyongera. Umuvugizi w'ubushikiranganji bw'imigenderanire n'ayandi makungu bwa Amerika Ned Price yavuze ko Uburusiya aribwo bubazwa ihungabana ry'amagara yiwe. Avuga ko Amerika iriko irabikurikiranira hafi kandi itazotinya gukoresha izindi ngingo ku nyungu za Amerika n'iz'agateka ka muntu mu Burusiya ku ruhande rwa Navalny. Ibi abivuze inyuma yaho Jake Sullivan, umuhanuzi w'igihugu mu by'umutekano wa Amerika, agabishirije ku ngaruka zizoba ku Burusiya igihe Navalny yofa. Abategetsi ba Espanya bavuga ko batewe ubwoba n'ubutunzi bw'isi bwasubijwe inyuma n'ikiza ca COVID-19 bigashobora kuzotuma ibitigiri vyinshi vy'abimukira b'Abanyafrika bisuka ku bwinshi ku mugabane wa Buraya baciye ku muhora wa Espanye.
Aloise Bigirimana urakoze kuri aya makuru yose waduteguriye ukaba uhejeje kudushikiriza. Aya n'ayandi nibutse abatwumva ko bashobora kongera kuyumva kuri wezi3 akaburungu radio yacu VOA akaburungu.com. Tubashimire kumandanya kumviriza ijwi rya Amerika isamira na Washington DC mu Kirundi no mu Kinyarwanda. Mu Burundi kuri mwebwe mandanya kutwumva muriko mutwumva ku mirongo migufi ya shortwave kuri metero 19 na 22. Mu Rwanda turi kuri FM 104 n'ibice bitatu y'ijwi rya Amerika no kuri FM 88 n'ibice bitatu ya radio y'Inshuti ya bose. Ingingo nkuru rero z'igice ca kabiri cano makikuru agiye kubandaniriza mu karere k'ibiyaga bigari. Bamwe mu Barundi bakora imirimo itandukanye mu gisagara ca Uvira kiri mu buseruko bwa Republika Demokarasi ya Kongo basaba leta yabo kubugururira imipaka kugira ngo baje kurondera impapuro z'inzira zabaheranye. Rimwe na rimwe iki kibazo kibaviramwo gupfungwa. Baraje barasaka ibyo bavuga ngo bariko barasaka batagira vyangombwa badufashe turabano kandi twari dukwije vyangombwa ariko byarabaye XP. Ubu ni Havyarimana Eric umwe mu Barundi bigeze gupfungwa ibuvira kwera ikibazo c'ivyangombwa vyiwe vyaheze. Muri Uganda naho abana bagera ku miliyoni barimo impunzi bagiye gucandarwa ingwara zitandukanye ku bufasha bw'igihugu c'Ubuyapani. Ibi vyose turabirambura mu kanyisase mu bihagufi y'amaradio yanyu. Reka makuru yo mu karere k'ibiyaga bigari tuyahere mu Burundi ahishamwe ryamenyesha makuru batagira imbibe ku isi Reporters sans frontières ryashize ico gihugu mu kibanza c'ijana na 47 ku bihugu 180 vyakozwe ko amatohoza kuvyerekeye ubwigenge bwo kumenyesha amakuru. Ico gihugu cateye imbere ibibanza 13 kuko ku mwaka uheze cari mu kibanza c'ijana na 60. Reporters sans frontières itangaza ko ivyo vyavuye ahanini ku twigoro tw'umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye two guteza imbere ubwo bwigenge bw'itangazamakuru. Yamara urunani rwamenyesha makuru b'Abarundi niyo Mbohondeze des journalistes ruvyamirira kure rugafatira kubamenyesha makuru indwi baheruka gufatirwa ingingo yo gupfungwa ubuzima bwabo bwose. Idonido na mgenzi wacu Pierre Claver Nyunguru ari Kigali mu Rwanda. Raporo y'ishamwe mpuzamakungu ry'abamenyesha makuru batagira imbibe Reporters sans frontières yerekana ko muri rusange ubwigenge bwo kumenyesha makuru bwasubiye inyuma ku mwaka uheze ku isi. RSF ribabazwa n'abamenyesha makuru barenga 50 bishwe bari ku kazi canke bazira umwuga wabo. Ku Burundi RSF risigura ko habaye twigoro two kunagura umwuga wo kumenyesha makuru. Uyu mwaka ico gihugu cungutse ibibanza 13 kuko kiri ku kibanza c'ijana na 47 kandi ku mwaka uheze Uburundi bwari mu kibanza c'ijana na 60 ku bihugu 180 vyakozwe ko amatohoza. Arnaud Froger atwari gisata ca Afrika muri Reporters sans frontières yasigurijwe rya Amerika aho iyo ntambwe yavuye. J'en veux pour preuve évidemment la libération et la grâce accordée aux 4 journalistes. Atubwa mbere n'ingingo ya perezida yo kurekura no guha ikigongwe abamenyesha makuru bane b'ikinyamakuru Iwacu bari bamaze umwaka urenga bafungiye ubusa. Ugushaka kwa perezida ko kugurura amaradiyo yugawe ndetse imwe muri zo Bonesha FM ikaba yaramaze kugururwa. Igisata c'ikimenyesha makuru Iwacu naco nyene caruguruwe. Ibiganiro byaratanguye kugira ngo amaradiyo mpuzamakungu nka BBC n'ijwi ry'Amerika yugururwe n'ibindi. Twizeye ko utwo twigoro tuzobananya kugira ngo abamenyesha makuru bakore bigenga dans un environnement beaucoup plus serein, beaucoup plus libre. Naho biruko urunene rw'abamenyesha makuru IBJ Union Burundaise des journalistes gwo sikoro bibona. Alexander Niyunge ko arongoye IBJ yabwijwe ry'Amerika ko ahubwo ku rubuga ubwigenge bwasubiye inyuma cane. Nagahengwe na kamwe jewe mbona umuntu yovuga kuko wovuga ngo bishimikije ko hari abamenyesha makuru b'iwacu bari bafunzwe hama bakarekugwa. Ivyo vyoheva bishimwa ko abantu bari barenganijwe hama bagasubizwa mu gateka kabo. Umuntu yofata ngo ni intambwe iteye imbere. Turavye naho twofatira ko radio Bonesha nayo yari yugawe hanyuma bakayirekura igasubira gukora nayo nyene nuko nyene kuko kwa karakarenganyo. Nta muntu rero yorenganya umuntu hama ngo bucaca avuga ngo bwangu ibintu ubu vyagenze neza. Iyi raporo irashimwa n'ubushikiranganji bwo kumenyesha amakuru mu Burundi. Umukozi mukuru muri ubwo bushikiranganji yabwijwe ry'Amerika ko iyo raporo yerekana neza ingendo ya leta yo kunagura imigenderanire n'icizere mu mwuga wo kumenyesha amakuru. Yamara yanse kuduhijwi atubwira ko raporo ubwayo yivugira ukuri kuhari.
na sendika y'abamenyeshamakuru mu Burundi yavutse mu mwaka uheze Burundian Journalists Alliance yashikirije kuri mikro y'ijwi ry'Amerika ko naho hakiri agahaze uwo mwuga wateye imbere. Melchior Nicayenzi atwara iyo sendika. Nivyizanye kuko ari ibikorwa bitari bike vyakozwe na leta, twovuga aho ngaha nk'ifungurwa y'abamenyeshamakuru b'ikinyamakuru iwacu mu mpera z'umwaka wa 2020, ariko naho imeze ko tukavuga tuti harakwiye kandi yuko nani maradiyo yahora akorera ugataha ku Burundi yosubira akugururwa, ndetse n'amaradiyo mva makungu atagisa uburenganzira bwo gukorera ugataha ku Burundi kuvugira ko nayo ne bagasubira akayaho uburenganzira agakora, kuko ivyo bikomeza ubwigenge ubwisanzure mu bwo kumenyesha amakuru. Izo ntambamyi zivugwa n'abo bamenyesha amakuru baserukira abandi. Arno Froger atwara igisata ca Afrika muri RSF arazizi, akabona ko zizogenda zivaho buke buke. La question des médias suspendus et sanctionnés à régler. Kugurura amaradiyo yose yugawe mu mwaka wa 2015 abamenyesha amakuru barenga 100 bahunze, ubu bifuza gutaha, guhagarika ubukozi bw'ikibi bukorerwa abamenyesha amakuru nka Jean Bigirimana wa Iwacu haize imyaka 5 atawuzi irengero ryiwe, abatega ubwoba n'ibindi. Ivyo byose bisaba ugushaka kwa politike, kandi turotera intege umukuru w'igihugu mu nzira yafashe kugira habe ubwigenge koko bwo kumenyesha amakuru. Evariste Ndayishimiye a continué dans cette direction. Mu karere ka Afrika y'ubuseruko Uburundi burimwo RSF yerekana ko ubwigenge bwo kumenyesha amakuru butateye imbere. U Rwanda warasubiye inyuma ikibanza kimwe buja ku kibanza c'156, Tanzania cagumye aho cahora mu kibanza c'124, Ubuganda nabwo nyene bwagumye aho bwahora ku kibanza c'125. Pierre Claver Niyonkuru, Kigali, kubw'ijwi ry'Amerika. Ijwi ry'Amerika, Washington DC, mu Kirundi no mu Kinyarwanda. Turabandanya n'amakuru agezweho mu karere k'ibiyaga bigari. Bamwe mu Barundi bakora imirimo itandukanye mu gisagara ca Uvira kiri mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bafise ivyangombwa vy'inzira vyaheze, basaba leta y'u Burundi kuwugururira umupaka bakaja kurondera ibindi vyangombwa. Abavuganye na mugenzi wacu Vedaste Ngabo bemeje ko hari abapfungirwa iki kibazo. Aba Barundi babarirwa mu magana barimo abamotari, abanyonzi, abubatsi ndetse n'abakora imirimo yo mu ngo, bose bahuriza hamwe yuko batewe impungenge no kwicara muri Kongo bafite ibyangombwa byatakaje igihe, kuko hari abagira umwaka bagafungwa iyo hari igikorwa cyo gusaka abagizi ba nabi muri Uvira. Habiyambere Eric numwe mu Barundi bafunzwe kubera ikibazo cy'ibyangombwa. Baraje barasaka ibivyo bavuga ngo bariko barasaka batagira byangombwa, badufashe turabano kandi twari dukwije vyangombwa, ariko byarabaye expire, byaraheze. Bamaze kudufata baradufunze, batangura kutwaka amahera, badusaba $100 ntayo tufise, ariko umwisho narose umufasha niwe yadutangiye iyo $100. Turavayo, tumaze kuvayo ubu ndi mwideni ndiko ndayiriha, sindi kubona ivyo nokora na mu mutwe narusha. Iciza nosaba leta y'u Burundi nifate ko turabene gihugu, yumve kabisa ko ari leta mvyeyi, nkuko ari leta mvyeyi, itwugururire tugende kurondera ibindi vyangombwa. Usibye kuba hari Abarundi bafite ibyangombwa byatakaje igihe, hari n'abandi nabo ibyangombwa byabo byatakaye, ariko babura inzira yo kujya gufata impapuro z'inzira bitewe nuko Uburundi bwafunze imipaka yabwo kubera virus ya corona. Eric Bucumi ni umumotari ukorera imirimo mu mujyi wa Uvira. Bonyene barabizi imvura yabaye ngaha, arabadagisivero bapfiriye Gasenga kubera imvura, amafuniko, arabinzu zabomokiye ko byangombwa byaratakaye, byaraheze. Umaze akubwiye tizana dokimo kayimo akayiraba acashira ku mupfuko, udafise byo 10 canke 5 canke ayo yishakeneye agusaba utayarosa nijya bitabura, none amusodra mugirana mu gihe bitabuye ejo huye na dejemira gufata ntumubwira ngo sodara bintwaye. Nka leta y'u Burundi irazi ko turabarundi twaje kurondera ubuzima, nibugurure dutahe. Aba Barundi baganire n'ijwi ry'Amerika barasaba leta y'u Burundi guhagurukira ikibazo cyabo, kuko benshi muri bo bafungwa kubera ikibazo cy'ibyangombwa. Mudushikire imbere mu Burundi, mubwira abategetsi b'i Burundi, Abarundi biwanyu barateseke muri Kongo, barondi ingene basi bopfunga dutahana, twebwe ako dutesekera ino muri Kongo dutahe. Ico dushaka mutuvugire imbere, mubabwira yuko Abarundi batesekeye muri Kongo, murondera ingene nyamba badukunda baturonderere uburyo twotaha, turamerewe nabi muri Kongo. Twebwe twajino tuje kurondera ubuzima, ariko mugabo tumaze kuja kurondera ubuzima ino twaricaye, byangombwa twari dufise twaje ko biraduherana. Ubu rero tugeze ahantu yaho n'akazi twaje gukora tutakikaronka. Rero no kuvuga ubu kintu twosaba leta yacu, turi ino turicaye
bene wacu bamwe barapfunzwe bari mu busho kandi bakaba bapfungiwe inzira bararenganwa. Rero nka leta mvyeyi, leta yacu nirabe twugururire. Ku ruhande rw'ubuyobozi bushinzwe abinjira n'abasohoka muri Uvira buvuga yuko nta barundi bufunga kubera ibyangombwa byatakaje igihe, kuko butegereje ko umupaka ufungurwa w'icyo gihugu abo barundi bakazajya gufata ibyangombwa. Mwomenya yuko ishirahamwe rya APVOV, Association de Paix aux Enfants Vulnérables Orphelins EVEV, rikorera mu kibaya cya Rusizi, rivuga yuko kuva Burundi bwafunga imipaka yabwo mu kwezi kwa mbere umwaka wa 2021 abantu 16 bamaze kugwa mu ruzi rwa Rusizi bashaka inzira ibajyana i Burundi cyangwa ibazana muri Congo. Vedaste Ngabo ku bwa Radio Ijwi rya Amerika, Uvira mu ntara ya Kivu y'Epfo. Tuve muri Republika Demokarasi ya Kongo twerekeza muri Uganda, aho abana b'impunzi bagera ku miliyoni 1 nabo mu miryango y'abanyagihugu ibana n'izo mpunzi bagiye gukingirwa indwara zitandukanye biciye mu mfashanyo ya leta y'Ubuyapani yo gushigikira impunzi kubera ingaruka zikiza ca COVID-19. Inkuru irambuye na Ignatius Bahizi ari Kampala muri Uganda. Kuva icyorezo cya COVID-19 cyatangiriye, inkunga yagenerwaga impunzi zo muri Uganda n'ibihugu by'amahanga ikiye mu mashami y'umuryango w'abibumbye atandukanye yaragabanutse cyane kubera ingaruka ku mitungo y'ibyo bihugu zatewe n'icyorezo, ukurikije umuryango wita ku mpunzi HCR. Nyamara mu gice gisigaye cy'uyu mwaka ibintu bisa nk'ibigiye guhinduka kubera inkunga ingana n'imiliyoni zisaga 9 z'amadolari y'amanyamerika leta y'Ubuyapani yageneye imishinga itandukanye yo gufasha impunzi ziri mu gihugu cya Uganda. Umukuru w'ishami rya ONU ryita ku bana bato UNICEF muri Uganda, Dr. Muniri Safridin, avuga ko ibikorwa byita ku buzima bw'abana bato bimwe byari byarahagaraye ubu akaba bigiye gusubukurwa. Over 1 million children of refugees and host communities in 5 districts. Ati abana b'impunzi basaga miliyoni 1 hamwe n'abo mu miryango y'abanyagihugu ituranye n'izo mpunzi nibo bagiye gufashwa n'inkunga mu turere 5 tw'igihugu ducumbikiye impunzi. Muri abo ni ibihumbi 100 by'abana b'impunzi bazakingirwa indwara zisanzwe. Iyi nkunga kandi nanone izadufasha kongera amazi meza mu nkambi zitandukanye kandi inadufashe kugaburira abana b'impunzi basaga 3,000 bugarijwe n'ikibazo cy'uburwayi buterwa n'imirire mibi. Mu nama n'abanyamakuru mu mujyi wa Kampala uno munsi, ambasaderi w'Ubuyapani muri Uganda Hidemoto Fukuzawa yasobanuye ko iyi nkunga ishatse kugabanya ingaruka mbi zagejejwe ku mpunzi n'icyorezo cya COVID-19 kandi akaba ari inkunga igiye gusaranganywa mu bice byose bireba ubuzima bw'impunzi ndetse n'imiryango y'abanyagihugu bakiriye izo mpunzi. Japan recognizes that the humanitarian situation. Ati Ubuyapani bwabonye ko ibikorwa by'ubutabazi mu nkambi z'impunzi byadindiye cyane cyane bitewe n'icyorezo cya COVID-19. No kubera iyo mpamvu iyi nkunga dutanze muri uyu mwaka dushaka ko bayikoresha kwibanda ku bikorwa bishobora kugabanya ingaruka mbi zatewe n'icyo cyorezo ku batishoboye, cyane cyane abana bato b'impunzi, abategarugori, impunzi muri rusange hamwe n'imiryango imwe y'abanyagihugu bakiriye izo mpunzi. Members, women and children in Uganda. Intumwa z'amashami ya ONU zose mu gihugu zitabiriye inama ntizahwemye kugaragaza ko ibikorwa byabo byari byarahagaraye, akaba bimwe mu bintu nyamukuru iyi nkunga igiye gushorwamo cyane ari mu biribwa bihabwa impunzi, kongera imiti mu mavuriro y'impunzi, kongera ingufu mu bikorwa by'iterambere impunzi zari zisanze zikorera ubwazo, hamwe no kongera gukwirakwiza amazi meza mu makamba atandukanye mu burere bw'igihugu 5 izi mpunzi zitujwemo ukurikije icyegeranyo cya HCR. Uganda ubu nicyo gihugu gicumbikiye umubare munini w'impunzi kuruta ibindi bihugu byose ku mugabane wa Afurika kandi kaza mu mwanya wa 3 ku isi hose ukurikije HCR. Izi mpunzi zituruka mu bihugu bitandukanye byo mu karere k'ibiyaga bigari, ariko akaba ziganjemo izisaga ku miliyoni zo mu gihugu cya Sudani y'Epfo. Undi mubare munini akaba ari uw'impunzi zituruka muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Minisitiri wa Uganda ushinzwe impunzi mu gihugu Hilary Onek yavuze ko abaturage ba Uganda aribo babanza kwakira impunzi mbere y'uko leta n'imiryango ishinzwe kuzitabara izigeraho. Akaba rero iyo miryango yemera kubana nazo no gusangira nazo bike zifite ikwiye kunguka kuri iyo nkunga amahanga atanga. Onek yasubiye ku mibare y'impunzi ikomeje kuzamuka. As of March 2020, Uganda refugee population is at 1,470,000. Ati kugera ku itariki 8 z'ukwezi gushise
twari tugejeje umubare w'impunzi ungana n'imiliyoni 1,470,859. Umubare w'impunzi ukomeje kuzamuka nubwo twahagaritse kwakira izindi mpunzi kubera icyorezo cya COVID-19 cyatumye dufunga imipaka, ariko umubare w'impunzi ukomeza kwiyongera kubera ko zibyara abana buri munsi. Abana bavuka rero akaba bongera ku mubare wabo. Nubwo hari bake baherutse gusubira mu bihugu byabo nk'izasubiye mu gihugu cy'u Burundi, ntacyo byahinduye ku mibare yasigaye. But definitely that has not yet improved on the reduction on the number of the refugees. Mu bihe bishize impunzi mu nkambi zitandukanye muri Uganda zagiye zitubwira ko zari zimerewe nabi kubera ikibazo cy'inzara kuko inkunga y'ibiribwa yagabanyijwe nyuma y'icyorezo cya corona. Uretse inkunga y'ibiribwa, igihugu cya Uganda nacyo giha impunzi imirima yo guhinga kugira ngo zeze imyaka yazo, kongerera ku byo zihabwa n'imiryango itabara imbabare. Ignatius Bahizi, Ijwi rya Amerika, Uganda. Iwanyu mu ntara. Iwanyu mu ntara ni ikiganiro kibashikiriza amakuru avugwa hanini mu ntara no mu makambi y'impunzi z'abarundi ari muri Tanzania, mu Rwanda, muri Uganda no muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Iwanyu mu ntara nakaryo Ijwi rya Amerika riha umunyagihugu aho aherereye ku gatumba mu ikambi kugira yagira abandi uko abayeho mu buzima bwiwe bwa minsi yose. Iwanyu mu ntara ni cyanyu. Tuyagire mwisanzuye ku Ijwi rya Amerika. Ni kuva ku wa mbere gushika ku wa gatanu kuva 7 gushika 7:30 z'umutaga. Iwanyu mu ntara, iwanyu mu ntara, iwanyu mu ntara. Ijwi rya Amerika, Washington DC, mu Kirundi no mu Kinyarwanda. Tubandanirize ku kiganiro Amerikana kivuga ku vyaranze Amerika muri kahise no muri kubu. Ni kiganiro tushikirizwa na mgenzi wacu Thomas Kamirindi. Mwaramutse neza. Bamwe mu badepite b'abademokrate bo mu nteko ishinga amategeko ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Congress, barimo barategura umushinga w'itegeko wo kongera umubare w'abacamanza b'urukiko rw'ikirenga rw'igihugu. Iki kibazo kimaze imyaka n'imyaka kitavugwaho rumwe, nibyo turebera hamwe muri make cyane. Ikaze mu kiganiro Amerikana. Ntacyo itegeko nshinga rya Leta Zunze Ubumwe za Amerika rivuga ku mubare w'abacamanza b'urukiko rw'ikirenga. Umwanya wa perezida warwo ni wo wonyine gusa rivuga, nabwo mu ijambo rimwe. Riti igihe perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika azaba aburanishijwe na Sena, perezida w'urukiko rw'ikirenga niwe uzayobora urubanza. Naho ubundi itegeko nshinga riha inteko ishinga amategeko, Congress, ububasha bwo gushyiraho amategeko atunganya imiterere n'imikorere yarwo no gushyiraho rero umubare w'abacamanza barwo. Congress yabikoze bwa mbere mu itegeko rya mbere rigenga ubucamanza mu 1789. Perezida wa mbere wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika, George Washington, amaze kurishyiraho umukono, yagennye umubare w'abacamanza b'urukiko rw'ikirenga kuri 6. Mu myaka 80 yakurikiyeho uyu mubare wahindutse inshuro 7. Rimwe baba 5, nyuma basubira kuba 6, baza nanone kuba 9, ubundi 10, byombi mu gihe cy'intambara y'isubiranamo ry'abenegihugu yabaye kuva mu 1861 kugera mu 1865. Nyuma uwo mubare nanone warongeye usubira ku bacamanza b'urukiko rw'ikirenga 7, mbere y'uko Congress ishyiraho umubare w'9 nanone mu 1869. Niko bikimeze kugeza ubu. Kuva icyo gihe, imyaka irenga 150, abacamanza b'urukiko rw'ikirenga rwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika baracyari 9 na perezida wabo abarimo. Ubu abademokrate bafite umugambi wo kongeraho abandi 4, maze bose hamwe bakaba 13. Ariko abahanga mu by'amategeko n'amateka basanga kubigeraho bizabagora cyane. Mu byo baheraho harimo urugero rwa President Franklin Delano Roosevelt
mu 1937 yarabyigerageje biramunanira. Yashakaga kuzamura umubare w'abacamanza b'urukiko rw'ikirenga kuva ku 9 kugera kuri 15. Umushinga w'itegeko we wageze muri Sena utsindwa nabi cyane n'amajwi 70 ya oya kuri 20 yonyine ya yego. No muri iki gihe abarepublikani bararwanya cyane umushinga w'abademokrate ku buryo kubona amajwi ahagije muri Congress bizagora cyane abademokrate, cyane cyane muri Sena aho amashyaka yombi anganya umubare w'abasenateri 50 kuri 50. Uretse ibyo, na perezida w'umutwe w'abadepite umudemokratikazi Nancy Pelosi yatangaje ku mugaragaro ko atazashyira uyu mushinga w'itegeko mu itora ry'inteko y'abadepite yose, ahubwo ko ashyigikiye komisiyo ya perezida Joe Biden yo kwiga ivugurura ry'urukiko rw'ikirenga. Ku itariki ya 9 y'uku kwezi kwa 4, perezida Joe Biden yashyize umukono ku iteka rishyiraho komisiyo yo kwiga uko urukiko rw'ikirenga rwavugururwa no kureba niba umubare w'abacamanza barwo wakongerwa. Iyi komisiyo igizwe n'abantu 36 b'abahanga b'imena mu by'amategeko kandi bakomoka mu mashyaka yombi yayihaye inshingano yo kumuha raporo mu mezi 6 ari imbere. Urukiko rw'ikirenga rwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika ni urwego mu by'ukuri abanyapolitiki bahora bafiteho amakimbirane. Abacamanza barwo bashyirwaho n'umukuru w'igihugu, bakemezwa na Sena, barubamo ubuzima bwabo bwose, kereka iyo hari uwishakiye kwegura cyangwa se iyo hagize ukurwaho na Congress binyuze muri impeachment nko kuri perezida wa Repubulika. Usibye gusobanura itegeko nshinga no gukemura amakimbirane hagati ya za leta na guverinoma y'igihugu cyose, urukiko rw'ikirenga rwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika rufite n'ububasha bwo gufata ibyemezo bitajuririrwa ku ngingo nyinshi zitandukanye, ndetse zimwe na zimwe ziba zifite ingaruka za politiki, tuvuge nko mu burezi, urukundo hagati y'abantu bafite igitsina kimwe, uburenganzira bwo gukuramo inda, cyangwa se gufata umwanzuro ku byemezo bimwe na bimwe bikomeye bya politiki. Nk'aha ngaha twafata urugero. Mu kwezi kwa 6 2018, urukiko rw'ikirenga rwaburijemo iteka ry'uwari umukuru w'igihugu Donald Trump ryabuzaga abaturage b'ibihugu bimwe na bimwe by'amahanga byiganjemo abayisilamu kwinjira ku butaka bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ibi byose nibyo bituma gushyira abacamanza mu rukiko rw'ikirenga ari ikibazo gikomeye cya politiki. Aha nanone dushobora gutanga urundi rugero rw'umucamanza Merrick Garland. Mu 2016, perezida Barack Obama yamugeneye kwinjira mu rukiko rw'ikirenga. Icyo gihe abarepublikani nibo bategekaga Sena. Banze kumva uriya mucamanza Garland, bavuga yuko batabikora mu mwaka w'amatora. Kuri bo, gushyira umucamanza mushya mu rukiko rw'ikirenga byagombaga gutegereza umukuru w'igihugu wari gutorwa waje kuba Trump. Garland yategereje iminsi 293 yose birangira atabaye umucamanza mu rukiko rw'ikirenga, usibye ko hagati aho ngaho Joe Biden amaze gutsinda amatora yamugize minisitiri w'ubutabera. Nyamara mu mwaka w'amatora w'2020 abarepublikani bo muri Sena bihutishije jugujugu dosiye y'undi mucamanza mushya perezida Trump yashyize mu rukiko rw'ikirenga, bamwemeza bwangu na bwangu ukwezi kumwe mbere y'amatora. Nshuti zacu, iki kiganiro Amerikana nahagihumurije. Mbashimiye cyane rwose ko mwagikurikiye. Mwari kumwe na Thomas Kamirindi. Mugire umunsi mwiza, murakarama. radiyo y'ijwi ry'Amerika isamira na Washington DC mu Kirundi no mu Kinyarwanda. Nshuti mwari muduteze amatwi, aha niho duce tuba turabangirira amakuru n'ibiganiro vyacu vya kino gitondo. Dushimire abagize uruhara bose ngo bitegurwe vyongere bibashikire. Kuri mikro mari kumwe na Joy Diane Ninahazwe, yakoze Frederic Nkundikije yarabihagaririkiye, na Fasil Gebehu yegeranije amaju yacu. Twemye kw'izina rya bagenzi bacu rero tubikebanuye, tubipfuriza kugira umunsi mwiza mu banyu no mu vyanyu, naho mu biganiro biri imbere.
You've been listening to news and information in Kirundi and Kinyarwanda from the Voice of America in Washington.